Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikadbiyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Jane at taga Cavite. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out to my family, Demi, Debet, Perlin Niveras, and to my daughter-in-law to be, ni Christine Ellen Pasio Tinalvosur Luna La Union from Nida Niveras. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alafay kanilakay ko, Joselito Galapon iti Bungay Jadi Nueva Vizcaya. From Ana Delfin iti Singapore. Shout out kada Lorena Aquino, Jessica Bacauco, kan Aidan Jules. Makablaawan ni Krisa May Bunjang Cristobal Tabuso, kan amin akapurukak ditoy Maddalero, Bugay from Sharon Sumer Aquino. Bergantiños family dita San Angel Rosales Pangasinan from Joan Bergantiños. Lagasca family iji Barangay Bigbiga Mayantok Tarlac from Christy Lagasca ti Taiwan. Ni Manang Catherine Gatawa and family dita Sebang Bugyas Benguet. Kastamot ti anak ko ani Lisel May Balakay from Luisa Balakay iti Tinok Ifugao. Shout out kada Lilibeth Contillo, Brian Ephraim Lumboy kan Linda Pasyon, Nati Agustin, Maribel Bowat kan Jaime Rodriguez. Happy birthday iti kabsat ko ani Vilma Cristobal Mendoza iti Chicago, Illinois, USA from Mirno Cristobal. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jane.
Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Jane. Agnanaed kami diti Cavite manang ngam tubuak iti La Union. Kasmatla kadagiti mang tartarabay iti channel yo, di makalak aday to'y a programa ti dengdenggek nang runa idi ubingak. Taagnanaed kami paylaang idi ijay La Union. Daytoy ngamin ti kanayon a dengdenggen da lolo ken lolak. Awan ti palabasan da nga aldaw asaan da adenggan daytoy iti radyo. Itata na sarakak daytoy iti YouTube, nagsubli iti lagip ko idi ubingak pay. Naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Daytan ningisit. Nagnisit lang aro dan. Nagalas pa iti lang ana. Nalabas ka matbong. Oh, apay. Agpay sumuta. Kapoy tinalabos sa kinangisit mo. Agkamaris kayo ni ti shoes ko. Nalabas ka talagan. Nagsakit na gitay bagbagam. Oh, di agsakit kan. Mangit kamot gayam. Mangit. Huston! Agsardang kan. Manjak ngay. Apay, ano taramidam ngisit? Awan ti mga ramidam. Gapat agpay si ti bagbagak. Talaga amat nagnisit ka. Ipulong ka kaninanang ko. Di agi pulong ka. Amangan no kapat pakadamot lang ni nanang mo nangisit. Ada kamot gaya man anak ko. Oh, apay analiday ka? Awan tatang. Anak, amamo ka. Madlaw analiday ka. Di ngamin kaadalak tatang. Nibong, kanayon nakasurunan. Nagnisitak ka no. Kun, naalasak ka no. Anya? Ne, sana may parbang dayta anak ko. Masabo lang madisiplinaan dayta ka klasem. Kaya't mo tayo pulong ko itititser mo. Saanan tatang? Mauman tumatla siguro. Talaga ngamin akas jay na day jay akaadalak. Anak, patpat ganda ka unay ka ni nanang mo. Iso adi mi ipalubos sa laisin da ka, may papan itilangham. Agyaman nak tatang. Kato nagpintas ka anak. Saan lang nga itilanga, no di kat pati iti kinataom. Nakasingsingpat ka nga anak. May saka na isang sangay na parabor ti Diyos kada kami. Iso adi ka kung maagpa-apekto kadagiti mang lalais kang ka. Ika gumaak tatang. Ngam masaksakitanak ngamin no daduma. Amok anak ko. Ngam patib karam ti pakinakam mo. Laglagi pa asaan na pudno ti ibagbagada may papanggan ka. Napintas ka, anak ko. Simangpat ka din ni Jane Lakay. Wan bakit? Masya na kita anak ta. Nakalidliday man na si mangpat dito'y balay. Ha? Apay? Anya tinapasama ka ni Jane? Kasi ti sigod, linalais da ka numanen. Nang ro na di kaadalan ng agnaga ni Tibong. Anyamat nga minan day nga ubing. Di damot lasar denganon asursurduan ni Jane. Among bakit, ura ubing pa ni Jane. Marikrik nakti sa kita marikrik nana. Tunggal laisan da may papanitilangan. Binagbagaam ko malaangan ni Jane. Adi na idan ikaskaso. Taawan mo't kinapudno na ti bagbagada. Kasta mo timbagak. Ang moray no kasta. Mapanak iti pagadalan dahin ton bigat takasaritak ti maestrada. Sana kahit ni Jane. Ngamrumbang lang nga maamuan da ter aramidan da kankwana. Sika ti makaamulakay. Barang sardangan da nga agpayson ti anak ta.
no maipakaamom ka dagiti maestra na ti araramidan dagiti kaadalan na. Sapay la ko mabakit. Kaasimot nga minta anak ta. Kitaan nyo ng ngisit oh. Nakangisngisit lang nga rodan. Pulongera pa eh. Da kayo manan, talaga ka di adidak sardangan asursurduan? Apay, agi pulong ka manan ka ni tatang mo. Tapno may manan dito pagadalan. Pulongera ka talaga. Ngisit, ngisit, ngisit. Pangaasiyo, sardangan dak ko man alalaisan. Awan mo tiyar aramidak ka da kayo. Apay nga may nakasta tilangam. Nakahalalas ka. Nagngisit ka pa'y. Kat da kayo ngay, nagmaditi ugali yo. Naglaing kayo amang lais. Na, tamo nanti sumungbat. Ay, apo ni ngisit. Nalastog kayo na. Aglablabas kayo mat ngaminan. Ay, saan da ka sardangan? Ngapay nga na dito'y ka pa nagadala. Saan ka may bagay dito'y kaputan nagngisit ka. Ngisit, ngisit, ngisit. Kasta ti kasasaad ko idi ubingak payma ng Emmy. Agsangit ti maysa nga aldaw asaan dak alaisen dagiti kaadalak nang runa ni Bong. Gapu iti pananglalais da kanyak, kanayon nak nga agsangit iti pagadalan. Ngem napalalo ti pananglaped ko iti panagarubos ti luwak, tanakarkaro asurduandak no ipakitak ti panagarubos ti luwak. Diyak makapanunot anasayaat gapu iti panang bulbuli da kanyak. Dimtang pa yan iti punto anaawanan akon iti ganas asumrek iti pagadalan manang. Ngam tunggal makagtengak iti balaymi, mapunas amin dagiti sakit amarikriknak, gapu iti panangayayo kanyak dagiti dadakkel ko. Nagtultuloy ti kasjay nga aramid da kanyak, agingga iti nakagtengakon iti high school. Aging gaita, kastoy pala ter aramidan da kanyak. Kanayon dak pala ang alaisan gapo iti langak. Nang runak at kaadalak manin ni Bong. Iso nga min ti dadaulo kadagiti manglalais kanyak. Amo damot ana alas nga aramid ti palang surdo. Ngem, aramidan dalatta. Kaano nga taaya nga agsardang da? Ngem, saan aday ta ti agbalin ato bang? Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Nasken nga agbalinak anatibkar. Tapno malabanak dagiti aramidan da kanyak. Kaya't ko ti makaturpos iti kolehiyo, tapno makatulong ak iti pamilyak. Amok adinak baybay anti Diyos, iso nga ikagumaak ti makaadal. Anya dagita di tarupam. Apa nagado ti nagbubukol. Anya ka Bong, aging ga kadiita, kasta pala ang ti ugalim, agbaliw ka matten. Apay nga min naging kay takot kastapay lang tilangam. Nakalalas ka, nagnisit ka pa'y. Panagkunam kadikat na saya at day tangar aramidam. Idubing tayo, kastakan. Aging gaita,
Awan latta ti panagbalbalyo mo. Panagkunam ka di kat apektado apay kadagita nga ibagbagam? Saanan, Bong? Oh, agpaiso? Talaga mo ta. Katwan mo't. Iso adimon sayangan ti panawon mo ang manglalais kanyak. Ta saan akon nga apektado. Wan, pudno na po daw ka. Nataer ka. Kan nagpintas akitaan ti siding di tamuging mo. Maibagay launay kan ka. Ngam, naalas mo't ti ugalim. Ah, Tirong ba nga aramidam, agadal ka na imbag, barang maipasam ti high school kat makapagkolehiyo kan tumat laeng. ha? Amo ka, agngangabit amin na gradom. Iso nga imbes aday tamang lalais kanyak ter aramidam, agadal ka kiti na imbag, tapno maragsakan mo't ken ka dagiti dadakkel mo. Tatang, nanang, adakon. Awan ni nanang mo anak, napanitayan ti kumarin na. Kasla naragsakan sa ita, Jane. Tatang, Apay anak ko, ada ka din napasama ka pa karagsakam. malagip ko nga minibong tatang. Di ngay kaadala ka kanayon amang buli kanyak. Oh, apay anak, linais na kakadimanan. Wan tatang, ngam sigurado anang rik na iti imbagak ken kwa na. Ah. Kat sapay ko matasim magapsap ken kwa na dagiti imbagak. Apay ngamin, anya ayati imbagam kan kuana. Sanan arumbang ama-aman nyo pa'y tatang. Basta, ngam, di kay agdanag, tapara iti pagsayaatan na timbagak. Kat sapay ko matagbaliw tumutten. Talaga kadiasaan kan nga apektado kadagiti ibagbagada may papankan ka anak ko. Saanan tatang? Tinapatag kanya kita kat makagraduarak. Kan makapagkolehiyo ak. Ado nga min ti arapaap ko iti biyag. Kat saan ati panang lalais da kanyak ti agbalin atubeng, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Rumbang laang anak ko. Kat namnamaam nga da kami laang kaninanang mo, akanayon amang suportakan ka. Bakit? Dandanin ti graduation ti anak mo. Ak kolehiyon tumatan. Kasla kaano lang idi ubing pa'y akanayon niya sangsangit ni agawid. Gapoy ti panang lalais da ken kuana. Wan nga rod lakay. Nga maging gansamot itakat adapay laang di kaklase na akanayon amang lais kan kuana. Pudno, gamdakkelan ti nagbaliwan ti anak ta. Di na ni kaskaso dagiti mang lalais kan kuana. Ay, nasaya at mo't no kasta lakay. Nangato ti arapaap ta anak ta. Kat sapay lako matamatunoy na amin dagita. Tapno masupapakan mo ti amin na sakit anarikna na manipod iti elementarya. Amo ka dagiti napasamak ti mangpatpatib ka iti pakinakam na. Tapno agbalin na progreso ti biyag na iti masakbayan. Ikararag ta mapasamak day talakay. Babaan iti tulong tinamarswa. Nadanon nga rod ti panagturpos ko iti high school manang Emmy. Ngem iti lasod ti mano atawan ko iti sekundarya, saan anapukaw dagiti nang lalais kanyak gapu iti langak.
Sa anak ngamin anapintas, akas kadagiti daddu mga agtutubo. Ken kang ronaan na, nangisitak manang. Ti pagyamanak iti Diyos, saan apulos nga imparik na dagiti dadakkel ko, nga adda pakapilawak. Gapo tano adda akon iti balay mi, siya kon ti kapintasan iti imatang dagiti dadakkel ko. Iti panagadal ko iti kolehyo, nakarik na akmanan iti insecurities, gapo nga rod iti langak. Gapo ta agduduma manen a tao ti makadupong ko, iti simrakak nga universidad. Anya ko nam Jane, anak. Talagan sa asaanan nga agbaliw ti trato kanyak ti tao, tatang. Nay, apa yan anak? Kasano, aging ga itata kolehyo akon. At dalat ta dagiti mangumum si kanyak gapo iti langak. Anak, naglabasa mo dagita manipod elementarya aging kat sekundarya. Nabaalam ti amin na pananglais ken panangumsi nga imbakal daken ka. Di mo kunaan, nga itatakolehiyo kan, sa kapayla pailuyos ka dagiti awan mo't ka iskan ng aramid ti sabali a tao. Tatang, Kabisado kan anak ko. Kabisado da ka kaninanang mo. Amumi no anya ti kalidad ti kinataom. Ita ka di paya sumuko ka. No kaano adandanin maragpat mo dagiti arapaap mo. Laglagi pom Jane. Sumagmamanulang natawin, agturpos ka ni ti koleyo. Itulok mo ka di ang mapaluspusam ti kundaway, gapulaan ka dagiti mangumumsikan ka. saan tatang? Jack itulok. Kasta dahit ti kayat ko amangagan kan ka anak. Di ka pa iluyo si tanyaman na saan anasayat nga aramid ti sabali a tao. Ipakitam ka dakwada nga oray no kasta ti langam, adda na isang sangayan agalad mo asikalaang ti agtagikwa, anak ko. Apay adi ka pa'y lang maturog lakay. Pampananutak nga min ni Jane nga anak ta bakit. Apay ni Jane, ada ka di dakas na napasamak kan ko ana. Awan mait, isu na lang taging gaitangadan iti koleyo. Isu pa lang ti pagparparikutan na. Dagiti manglalais kan kuha nagapoy ti pisikal alangana. Oray kas jay ni Jane nga anak ta, tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasingpet nga agtutubo. Naku namon bakit? Sa payag may samot nga anak ta, iso akapilitan adata ti mangandingay kan kuana. Kanayon mo't akasarsarita ta saan aya. Kanayon apatib keren ta ti pakinakam na. Rumbang laeng Saan ta nga itulok ako mapsot ti pakinakam na? Tano mapasamak ti kasta, amangan no mamimpinsan mata maripog ti saripdana. Katnoan niya pa'y ti mapasamak kan kuana. Uwan lakay, husto day taan na ibagam. Alang arutan, maturog tantan adalam man terabi. Sana balitan na pagsaritaan tan, no anya tirumbang nga aramidan ta para kan ni Jane nga anak ta.
Itata nakaturpusa ko nanang, tatang. Ikarik, guminawa mo ti panagbiag tayo. Amin arigat yu kanyak, subadak. Jane, anak, saan da ka nga obliga namang subad ka da kami kaninanang mo? Obligasyon mi ti mang suportaken ka, kan mang paadalken ka. Tada kami ti dadakkel mo. Husto ni tatang mo, Jane. Awan ti rumbang asubadam kada kami. Inaramid milaang ti rumbang. Dahita ti pudno, anak ko. Amoy tatang, nanang, naggasatak, tauray no kastoy tilangak, naadaanak mo't itinaganak akas kada kayo. Malaksid a suportado dak iti amin, itilaksid ama ko na asan tayo matabak nang, siyak pa'y ti kapintasan iti imatang yo. Talaga mo't anak ko. Awan ti umasping iti kinapintas mo. Daytoy ti laglagi pa anak ko. Ti kinapintas kat saan laeng a maibasar iti physical alanga. Kadawyan lang amin dayta. Agkupas dayta. Ngem ti pudno a kinapintas, makita iti puso ti tao. Babaan iti kinasayaat na. Iti kinaimbag ti aramid na, ken kang ronaan iti amin, no kasano ti pamati na iti Diyos. Takas iti nakunakon, ti pisikal a kinapintas ket agkupahas. Ngem no ti makita iti kinataom a pintas, ket tinatibkar a panagtalag mo iti Diyos. Saan to apulos nga agkupas dayta, Jane? Husto ti inam, anak ko. Iso asapay la kumatagtali na iti na isang sangayan a kinapintas akop kupikupam, anak. Ngamin, sana maagaw ken ka ti sabali dayta na isang sangayan agalad mo. Agyaman na ka talaga kada kayo, tatang, nanang. Di kay agdanag. Agtalinaad iti puso kan isip ko ti amin a pamagbagayo. Ikarik dayta. Nasapaan alpas dagiti rumbang nga aramidak. Iti naibangon ko abas ita negosyo. Tinasayaat, dumagasak pa iti restaurant. Tay gatangak iti makandag iti dadakkel ko. Gatangak man ti Palimos, oray pangkaanlaeng. Ha? Mabitla ang tata. Jane? Ha? Amudak, tata? Oray, di na ko nilimusan. Sige, panawan. Saan, tata? Di kay pumanaw? Di kay agdanag, taikan kayo iti ura igatang nyo lang iti kanan nyo. Tani, madlaw mabisin kayon. Nagkutong kayo ngamin. Ha? Saan ko maamasair tirik nayo, tata, ha? Ngam, awan ka di anak yo? Saan da kayo atartari patuan? No kasta, di nak mabigbig. Ha? Apay, agam amu tayo kad... Ha? Aguray kayo? Ada siding di tamuging nyo? Kaarni unay ti siding ti... Ditakan. Bong! Nagsarimadan ka. No kasta. Si ka nga agpaiso ni Bong. Ni inlayon nan ti pimanaw.
Nibong lakit di nga agpayso dayjay nga agpalpalama. Tsak laing pagarop. Naglakay mo't nga minan tilangana. Idinto ta agkatawunan kami laeng. Anya nga to tinapasamak kan kuana. Apoy ang nagbalin mo't ten akas jay. Nagkutong. Sakat naglakay tilangana. Iso at tatapayan ti awag ko kan kuana. Anyan nga agpayso. Asino ti mangipagarop? At tinataer? Ngam kanayon amang lais kanyak idi. Kat agbanag anak kakaasi. Kan nakalaklakay ti langana. Anyan nga agpayso ti biyag. Napno iti kinadatdatlag. Isa husto launay tay kunada. Tibiyag, kat mayarig iti agtaytayak apilid tilugan. No maminsan, ada ka iti ngato. Ngam dumteng kat dumteng tulat ta ti gundaway, nga adda kan tumet iti baba. Jak pulos impagarup ti kasjay anapasamak manang Emmy. Tanibong akasadarak ken kanayon amang surdo kanyak sipud kinaubing ko. Lima kay tilangana ken nagbanag nga agpalpalama. Sa bagay, manipod tinakderak ti saanen amang ikaskaso ken kuana, idi kanayon nakasurduan, jakon amunoan niya tinapaspasamak ken kuana. Sa anak mat ngaminan nga interesado idi, taim pamaysak ti atensyon ko iti panagadal ko, tapno maragpat ko ti amin nga arapaap ko. Awan ti panggap ko amang balas ken ni Bong, gapo kadagiti inararamid na kanyak idi manang. Nang runak at amok iti panunot ko, at tinapasamak ken kuana, kat nalabit abunga dagiti saan anasayaat nga aramid na, idi agkabanwag pay. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat namnamaak asapay lakuma, tanakaagsaw iti nabalitokan nga adal dagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Pagayam a Jane, umunay ti amin, agyamanakken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Saan laeng an nabalitokan nga adal ti patsek an naagsaw dagiti dumdumngeg, babaan iti insalaysay mo. Nabalitokan ken napateg nga adal ti naibatim pagayam ko. Gaputa ti saan anasayaat nga aramid, awan met ti ibunga na anapintas. Ngamno ti tao ket agimula iti kinaimbag, akas iti inaramid mo iti laksid dagiti napasaram, sigurado amagunod mon ti baligi ken ti kinaragsak a naitani para ken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapu